Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Li pa enn zour normal. Anfet, mo krwar la pe al lor plis ki 33 zer-d-tan, mwa mo pankor dormi. E nou pou vinn an detay, san rant al an longer, e pou bann rezon evidan. Le group Reflexion Emmanuel Anquetil ki inn organiz seki nou apel sa manifestasion sinbolik pou lepep palestinien. Se enn manifestasion ki inn organize an 24 er, mwins ki 24 er, kouma lapres kone, e se enn manifestasion ki inn fini enn sikse an limem. Kan nou'nn organiz nou manifestasion, kan nou'nn organiz nou manifestasion, ki rezon? Nou'nn organiz nou manifestasion parski nou panse ki li inportan ki pena enn lot zenosid. Donk, kan samdi, vandredi, zedi, vandredi, bann organizasion pou lape de par lemond, bann human rights organization, inn dir organiz atraver tou le gran kapital d'Europe, an Kanada, an Amerik, dan tou bann pei o Moyen-Orient, Proche-Orient, Sid-Afrik, organiz bann manifestasion, Nouvelle-Zélande, Lostrali, bann manifestasion pou lape an Palestinn kont zenosid, zot inn fer li samdi, nou, nou'nn deside pou fer li dimans a Porlwi. Kifer nou'nn fer li Porlwi? Nou'nn fer li Porlwi, e la mo bizin salie mo kamarad Bruno. Bruno donn enn koudme. Nou'nn fer li Porlwi kifer? Parski krwar dan mem konba, kot ena oprime, sa lalit pou tou bann ki oprime. Nou'nn fer li Porlwi parski enn dimans matin, pou dan Porlwi, ant 10 er edmi a midi, bien difisil pou gagn enn sat avek enn toutou pou marse la. Bien difisil. Parski kifer? Biznes pena. Minisipalite pa ouver. Teat pa ouver. Nou gagn tou biznes. Rezistrar ferme. Tou, Asamal ferme. Tou ferme ki la. Kisannla ouver? Se inikman a 30 met ki nou tenir lie sa manifestasion la, se enn stasion de polis Port Hennessy. Nou'nn swazir sa plas la deliberaman. Kifer deliberaman? Parski sa plas la, sa mem plas ki kan mo ti Attorney General e minis de la Zistis, nou ti fer, e drwa imin, nou ti desid ansam avek lameri de Porlwi, avek kamarad Reza Issac, pou deklar li enn zone de drwa de la personn imenn, Human Rights Square, vote par le Konsey dalor e ratifie e ti met enn pier. E kifer nou'nn fer li la? Nou'nn fer li osi la parski li enn landrwa Square Human Rights. Dezieman, parski li enn landrwa, kouma nou dir dimoun, aere, extreman aere, li 100 fwa pli aere ki le metro, li 100 fwa pli aere, sinon plis, ki dan enn bis, malgre tou lafnet ouver. Nou'nn desid pou fer li la e nou'nn desid pou fer li osi avek tou bann regleman ki ena. Nou'nn desid pou fer li sa an plas. Kan nou'nn vini, lapolis dir nou fer distansasion sosial e pena lezot, pa kas latet, e malgre zot remarke ki zot tou ti ena zot mask, ki zot tou ti ena zot sanitizer, ti ena osi bann mask avek mwa, ti ena sanitizer. Donk, nou'nn desid pou fer li sa plas la. Nou'nn desid pou tenir li sa plas la avek sa rezon presi la. Nou'nn desid pou limit dan letan so dire. Setadir ki ti pou koumans a enn ler presi e li terminn a enn ler presi, 11 er midi. E donk, nou'nn dir osi ki met semiz blan. Nou'nn dir osi ki slogan pou sirkile. E pa ena enn slogan a karakter rasis, a karakter kominal, a tout form karakter mem relizie. Tou nou bann slogan, sete bann slogan lor bann tem zeneral, kouma tou bann organizasion drwa de lom fer. Li bon ki dir kan lapolis inn dir pe gagn presion dan o, de tre o, mo'nn dir, be nou aret la mem e nou'nn dimann 2 minit, 5 minit pou nou termine. E kan nou'nn dimann 2 a 5 minit pou termine, e Bruno inn koz ar mwa, dir nou terminn par la mem, mo'nn apel bann dimoun, mo'nn pran mikro pou dir dimoun, nou pe arete. E mo pa'nn le a okenn moman dir osi ki nou pe arete parski lapolis pe dir nou arete, pou ki pena okenn lide de provokasion. Nou'nn arete, e zot pou gete fasil pou tcheke seki pe dir. Nou'nn tenir enn ti seki nou apel enn mini debriefing avek nou bann dimoun, e apre, nou bann dimoun inn bouze dan 2 minit. Donk, pou mwa, mo tre sirpri. Mo tre, tre, tre sirpri ki inn fer arestasion e inn aret enn kantite inosan. E zot pe rod aret bann inosan, constituency clerk, bann frer ki'nn vini, li pa fer sans ditou pou mwa. Dir mwa, mo pou bizin vinn avek zot a lakour de Port-Louis pou charge mwa demin 9h30. Me an atandan, bann avoka inn ekrir e inn dir o komiser de polis, me ou ekout enn version, enn version ki dir ou enn zafer konpletman diferan. Pran le dosie. Pran le dosie. Fer enn form 100. Parey kouma dan ka Sawmynaden. Kit li avek DPP. Les DPP deside si pa an drwa ena enn ofans. Gete si deside an drwa e sur les faits ena enn ofans. Gete si pa bizin deside si dan ka public interest ou pou pourswiv. Donk, li inportan ki mo panse zot refer le dosie. Kouma se fait-il ki dan lafer Sawmynaden, e kot ena overwhelming evidence, depi zordi, malgre ki DPP ti donn zot 48 er pou avoy dosie, depi zordi, nayba. Nou kapav donn zot de santenn de ka. Kouma se fait-il ki le 1er me, le Premie Minis pa'nn respekte limem? Zot al lor arsiv MBC, si zot pa tir sa, zot pou trouv li. Arsiv MBC, le 1er me, pena okenn respe distansiasion sosial. Kouma se fait-il ki sertin minis inn koze la pou Eid, inn rant dan mem plas devan plizier dimoun, inn koze san distansiasion sosial? E la nou, apre ki to'nn tir to kominike, ki to dir ki pa neseser respekte distansiasion sosial, ki dan bis, ki dan metro, e zordi to vinn dir nou ki bizin absoliman, mintnan nou ki arete kan ena enn kominike ki dir dokter, dir pa neseser distansiasion sosial. E nou, nou'nn asiz dan enn zonn aere, e nou'nn asiz dan enn zonn piblik, e nou'nn fer li avek tou le mwayin posib. Donk, se fer a tou pri pou gagn lapo de sertenn personn. Pei pa kapav kontigne koumsa. Demin, zot apel zero. Demin, zot pe apel zero. E mwa, mo pou ena enn special live biento lor Lekouz dan sa semenn la mem, kot nou pou montre sa mekanism piev, ki ena enn piev. Tantakil partou, tou lekiri, seval, kot ete, kouma zwe, kouma tranzaksion, anfin, nou pou montre boukou. Ankor petet ena enn lot arestasion. Donk, mo dir bann dimoun kone ki seval zot zwe, napa badine, parski la, demin, mo fini dir, bizin ki nou fer presion, parski pa get zero an term, mo dir mem bann dimoun, pa get zero, parski zero, enn Franco-Morisien, savedir kan ena enn inzistis, nou res insansib. Pou mwa, li enn Bangladeshi. Pou mwa, li enn Eskimo. Pou mwa, li enn alien, li sorti enn lot planet, li vini osi. Si ou pe fer li enn inzistis, mem si tou dimoun dir mwa, pa koste kot li, avoy li promne, mo pou dir dimoun, mwa, mo pou koste avek sa dimoun la, kot ena enn inzistis dan mo latet dimwin. E si mo'nn fer enn erer, mo'nn sinser dan mo betiz. Donk, mo pou a se kote. Donk, dan ka zero, mo redir gouvernman, parey kouma demin, li napa korek ki pou fer enn case, pou rod met enn case lor sa dimoun la, koz enn dimoun ki pe fer enn tranzaksion, set fwa si, sannla ki vinn pouri. Kouma kapav fer komik koumsa? Donk, nou pe dir dimoun, tousala ou pe trouv devan ou lizie, e tousala nou pli gran lennmi dan nou pei pou termine, mezami. Nou pli gran lennmi pou mwa res sa bebet ki apel kominalis, sa bebet ki apel rasis, sa bebet ki apel kasteis. E si nou resi tir sa, pena sime bann la res anplas. Le pouri inn ler pou avans zot. Inn ler se bann dimoun non resiklab. Se bann dimoun non resiklab e irekiperab, kouma kamarad la pe dir. E seki inportan, ena fwa, dan lordinater, kan ou pe servi enn program, program la vinn obsolet, ou dir ou nepli kapav servi sa fisie la, bizin sanz tou konpletman program. E dan sa ka kot nou'nn arive la, nou'nn ariv sa mem. Radio 1 sur le www.r1.mu.